Ахәыҷқәа рахь абзиабара, алеишәа, абарҭ аҟазшьақәа арҵаҩы изанааҭ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Урҭ рыда изыҟалаӡом ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реимадара. Рекатәи абжьаратә школ аиҵбыратәи аклассқәа рырҵаҩы Алина Гәниаԥҳа 50 шықәса ҵуеит ари азанааҭ лнапы алакуижьҭеи. Уи агәыбылра лзыркызгьы раԥхьатәи лырҵаҩцәа роуп. Сара ус аламала иалсымхит ари азанааҭ, агәыбылра слыркит сан, анбан аԥхьашьа, аҩышьа сзырҵаз актәи акласс аҿы Нина Ефени Константин-иԥҳа. Уи инамаданы еиҭа агәыбылра слыркит Мықәтәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы, аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳазҭоз Валентина Адлеиԥҳа Панҷа-иԥҳа, аматематик Константин Константин-иԥа Дбар. Абарҭ есымша сырҿыԥшуан. Абарҭ ишыҟаз еиԥш саргьы арҵаҩра салагар сҭахын, егьынасыгӡеит сыгәҭакы ҳәа сгәы иаанагоит. 50 шықәса бзиабарала ашкол ахь сцоит аусура ахәыҷқәа рҿы. Аиҵбыратәи акласс ари аинтерес зҵоу ахәыҷқәа роуп. Ахәыҷқәа бзиа анумба, умцароуп ашкол ахь усура. Сара схәыҷы аахыс бзиа избон ахәыҷқәа, схәыҷқәа реиԥшҵәҟьа. Гәык-ԥсыкала аус рыдызулоит, иахьа уажәраанӡагьы икасыжьыр сҭахӡам, иахьынӡасылшо аус зур сҭахуп. Иарбан аамҭазаалакгьы арҵаҩы изанааҭ пату зқәу азанааҭқәа рахь иаҵанакуан. Ус иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы. Арҵаҩы ицәажәашьа, игылашьа, иеилаҳәашьа еснагь даҽакуп, аӡәгьы дилаҩашьом. Аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ииду аҭакԥхықәрагьы даара иҳаракуп. Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҵара-ааӡаратә усуразы аиҵбыратә классқәа рҟны адиректор лхаҭыԥуаҩ Римма Логәуа акыр шықәса ҵуеит арҵаҩы изанааҭ лнапы алакуижьҭеи. Лажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡагьы дахьымхәыц. Арҵаҩра снапы алакуижьҭеи 50 шықәса ҵуеит, шьҭа 50 рахь анеирагь сыгым. Абыржәы ҿыц занааҭк алԥх ҳәа сарҳәаргьы, сара иалсхон арҵаҩра, аханатә аахысгьы убрысҟак бзиа избон. Нас иахьа ак сылҵызар, иахьа арҵаҩҿы ак сызиаҳәаратә сҟалазар, иахьа рҵаҩык иаҳасаб ала схы шьҭыхны сныҟәартә сҟалазар, уи зыбзоуроу раԥхьаӡа иреиҳау аҵараиурҭа салганы ашкол аҟны сахьнеиз исывагылаз арҵаҩцәа роуп, аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Иахьагьы аҿар ашкол аҟны ианнеиуа, убра ирывагылаз роуп аԥышәа змоу, акрызбахьоу, акрызаҳахьоу, аус рацәаны изухьоу, атәы здыруа арҵаҩцәа. Убас еиԥш иҟоуп ҳашкол иахьа аус ахьызуагьы. Иҳамоуп арҵаҩцәа аҿарацәагь рацәаҩны, аха урҭ зҿыԥшуа, аԥышәа змоу арҵаҩцәагьы, зҽаԥсазтәхьоу, акыр шықәса аус зухьоу арҵаҩцәагьы ирывагылоуп изҿыԥшыша. Ахәыҷы иааӡараҿы арҵаҩы илагала рацәоуп. Убри хшыҩзышьҭра аҭаны есышықәса арҵаҩы имш аҽны иалыркаауеит ззанааҭ аҟны зҽаԥсазтәыз. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 20-ҩык арҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьеит. Урҭ рахьынтә 20-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан. Ааҩык Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьан. Аусмҩаԥгатә алагамҭазы атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалара еизаз ирзаԥхьан. Хаҭала Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа арҵаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит арҵаҩы имш. Шәџьабаа даара ирацәоуп. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп ачҳара аҿар реиҵааразы аҿы. Исҭахуп иахьатәи аамҭазы, иуадаҩу аамҭазы ишәымазарц аманшәалара, агәабзиара, ақәҿиара дуқәа, аихьӡара ҿыцқәа. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа абрахь ааԥхьара зышәҭаз арҵаҩцәа зегьы рыхьӡала. Ҳааԥсара, ҳџьабаа ахә ламысла, ҳаҭырла шәазнеины иахьышәшьаз, зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ иаҳхышәҵаз азын. Иара убас азин сышәҭ, аиԥылара иалахәу зегьы, Аԥсны арҵаҩцәа зегьы ирыдысныҳәаларц иахьатәи амш иԥшьоу, иаҳраку, ихадоу арҵаҩра, арҵаҩы имш. Ихадоуп, иаҳракуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ахәыҷы аҭаацәа дааганы арҵаҩы инапы данырҵоит, ааӡара иаша, адырра бзиақәа ирҭарц азы. Арҵаҩы изанааҭ еснагь аҭакԥхықәра ду ацуп. Иара инапы иануп зҵакы дуу аус, еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара. Аҵаҩцәа адыррақәа рыҭара анаҩсгьы арҵаҩы дазааԥсоит урҭ амилаҭтә культуреи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иара убас иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иахьа аҵараус знапы алаку аԥхьа шәнаргыланы, тәанчара иҟоу ҳарҵаҩцәа, ҽаанԥшӡала иааиуа ашықәс шәгәырӷьо шәаԥыло. Иахьа абас ҳаан, аха шықәсык ашьҭахь иҵегь ҳашԥеиӷьхеи, иҵегь ахылаԥшра шԥаҳауреи, иҵегь адгылара шԥаҳауеи шәҳәо, убыс Анцәагьы иҟаиҵаат, ҳаргьы убри ҳалшаратә Анцәа ҳшәиҭаат. Агьырахьы, ҷыдала абра аҳамҭа дуқәа заус ахьӡ ԥша, ахԥатәи аҩаӡара заус шәызегьы. Ҷыдала, ҽаангьы цахәеиԥшӡала Анцәа шәҭаишьҭаат. Шәара егьырҭ рзыҳәангьы шәҿырԥшыгоуп, зегьы ҳзыҳәан шәҿырԥшыгоуп. Иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны зехьынџьара адунеи аан иазгәарҭоит жәларбжьаратәи шәныҳәа. Избанзар, арҵаҩы изанааҭ аҳәынҭқарра аргыларатә аԥсҭазаара аҟны аԥхьа игылоу занааҭуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи, нас, лабҿабала ҳара иаҳбеит Аԥсны жәлар ашәарҭара ианҭагылаз, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан, зегь раԥхьа игылан аҿар, абџьар кны, зхы ақәызҵаз, зыԥсадгьыл зыхьчаз, убырҭ зегьы абри аҩыза абзиабареи апатриотизми рыла зааӡаз арҵаҩцәа шәоуп. Арҵаҩы инеигаз, ахәыҷы ирҵаз, даныхәыҷу нахыс иаԥхьагьы убыс имҩаԥигон. Шәара шәџьабаа макьана ахәшьара ӷәӷәаны ибзианы иамоуп ҳәа иҳаԥхьаӡаӡом. Ахәыҷы ашкол аҟны аҵара анирҵо, зегьы-зегьы адунеи ықәла ини аамҭа аналак ашкол апарта иахатәоит, убра убысҟан иара аԥсҭазаара аҟны инаҭаз аҟазара илоу ицәырган, аԥхьа аԥсҭазаара аҟны уаҩы аҳәынҭқарра иахәап ҳәа иҟазҵо шәара шәџьабаа имҩаԥыжәгоуп. Убри аҟынтәи, нас, саргьы хаҭала ус харантәи акәымкәа, ҩнаҭала издыруеит арҵаҩы иџьабаа, еиҳараӡак ақыҭа аҟны, нас, аус зуа уи сара ақалақь аҟны џьабаа ыҟаӡам ҳәа ҳҳәаӡом, аха, нас, уа даҽа усгьы ауп, арҵаҩра анаҩсан ақыҭа аџьабаагьы ацуп, уи сара сан лџьабаа аҟынтә избон, 40 шықәса ашкол аус зуаз абра рлакҭа сҭаԥшуеит сара, арҵаҩцәас исымазгьы, нас аҵара зырҵозгьы, уи малс, нас ауаҩы инапы амал, ԥара арҳара изҿу, нас абизнес иаҿу имал ԥарала ишьоит, шәара шәмал ишәырҳауа, ишәшьо, ахәыҷы адырра ишәҭоуп, аԥхьа акы злыҵуа, шәызлагәыӷуа. Арҵаҩцәа рымш рыдырныҳәаларц аусмҩаԥгатә иалахәын Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дубома? Дыссируп сара сырҵаҩы, дыссируп, дыссируп, иҳәахьеит аӡәырҩы. Аҳақьым ахәышәтәҩы лара длааӡахьеит, аџьныр аргылаҩ аҵара илырҵахьеит, афырхаҵа дзааӡаз уигьы лара лоуп, ауаҩреи аԥсуареи лара лыԥсы рхоуп. Ишларгьы лыхцәы, икыҷыргьы лнапы, дааԥсоуп арҵаҩы, дажәӡом арҵаҩы, даԥхьатәаргьы зны, иҿыцуп уи лгәы, аҿар еиҵаҩы илааӡахьеит аӡәырҩы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.